that. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? To stab my friend in the back, you couldn't pay me if you could. ዲኖ ድሪዝ። ኣብ ናይ ሎማዓንቲ መደብና ነቲ ኣብ መበል 13 ዓመቱ ኣብ ዩቲዩብ ልዕሊ 1 ሚልዮን ቪውስ ዝረኸበ፣ ወዲ 17 ዓመት ጥራይ ክንሱ ንወላዲቱ ገዛ ዝገዝአ፣ ወዲ 18 ዓመት ምስ ኮነ እውን ደጊሙ ንወላዲቱ ሮሌክስ ዝዓይነታ ክብርቲ ሰዓት ዝሸለመ፣ ኣብ ዓባይ ብሪጣንያ ብብሉጽነቱ ሲልቨር፣ ጎልድን ፕላቲነምን ሽልማት ዝተሸለመ፣ ኣብ ንኡስ ዕድሚኡ ካብ ህቡባን ድምጻውያን ዓለምና ዝኾኑ ኤድ ሼረንን ክሪስ ብራውንን ናይ ኣድናቖት መልእኽቲ ዝተቐበለ፣ ካብ ኤርትራውያን ስድራ ቤት ዝተወልደን ኤርትራዊ እንግሊዛዊ ዝኾነ ዲኖ ድሪዝ ዘላሊ መደብ እዩ ክህልወና። ሰናይ ምክትታል። I'ma make your love come down. I'ma make your love come down. Gonna take you all the way down. When I wake up in the morning, I roll up and count my money. I'm so wavy, I'm so wavy, I'm so wavy, I'm so wavy. All my bitches love me, they gonna ask me for the real one. I'm so wavy, I'm so wavy. I'm seeing the pain, seeing the pleasure. Nobody but you, body but me, body but us, bodies together. I want to hold you close tonight and always. I love to wake up next to you. I didn't wanna write a song, 'cause I didn't want anyone thinking I still care. I don't, but you still hit my phone up. Bye bye, why you being a pagan? I hope you know your daughter's amazing. Just for her, I sold to the raven. They tell me I can't have a soul. Ay, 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 ay. ዲኖ ድሪዝ። ምሉእ ስሙ ዲኖ ሚካኤል መብራህቶም እዩ ዝበሃል። ብዕለት 23 መስከረም 2002 ዓመተ ምህረት ኣብ ግዝኣት ዓባይ ብሪጣንያ ሃገረ እንግሊዝ ደቡባዊ ክፋል ናይ ከተማ ለንደን ብሪክስተን ተባሂሉ ኣብ ዝፍለጥ ኣከባቢ ተወሊዱ ዝዓበየ እዚ መንእሰይ ኣብ ምጅማር ናይ ዓመት 2018 እዩ ብቕዲ ኣፍሮ ዌቭ ሚውዚክ ኣብ መላእ ዓባይ ብሪጣንያ ስሙ ላዕሊ ከዕርግ ዝጀመረ። እዚ ካብ ኤርትራውያን ስድራ ቤት ዝተወልደ ስነ ጥበባዊ ኣብቲ እዋን ወዲ 15 ዓመት ጥራይ እዩ ነይሩ። ይኹን እምበር ፍሉይ ተውህቦ ናይ ድምጺ ከም ዘለዎስ ኣቐዲሙ እዩ ኣመስኪሩ። እቲ ጉዕዞ ብኸምዚ እዩ ዝጅምር። ኣብ 2016 ዓመተ ምህረት ዓርኩ ንዲኖ ፍሪስታይል ንኽደርፈሉ ይሓቶ። ዲኖ ክደርፍ ምስ ጀመረ ድማ ብሞባይሉ ገይሩ ክቐድሖ ጀመረ። እዛ ቪድዮ እዚኣ ኣብ ናይ ኢንስታግራም ሕሳቡ I'm Just Bait ዝብል ስም ተዋሂብዋ ምስ ተዘርግሐት እዩ እምበኣር ስም ዲኖ ኣብ መራኸቢ ብዙሓን ብተደጋጋሚ ክለዓል ዝጀመረ። ብቐጥታ ድማ እታ ዝተዘርግሐት ቪድዮ ብሚልዮናት ሰባት ክትረአን ናይ ፍትወት ምልክት ላይክ ክትወስድን ጀመረት። Baby, let's try something new. Let's try something new. Baby, let's try something new. Let's try something new. Over and under, baby, you scare me like thunder. ብብቕዓቱ ዝተማረኹ ልዕሊ 130,000 ዝኾኑ ሰባት ድማ ብናይ ኢንስታግራምን ስናፕቻትን ሕሳባቱ ንጥበባዊ ስርሓቱ ክከታተሉ ጀመሩ። ከም መብዛሕትኦም ዝኾንዎ ምስ ምምጻእ ህቡብነት ኣንፈቱ ንኸይስሕት ወላዲቱን ዓባይ ሓብቱን ብዙሕ ሓገዛት ከም ዝገበራሉ እዩ ዲኖ ዝዛረብ። ከም መርኣዩ ድማ ብቕዓቱ እናበረኸን ሰዓብቲ እናብዝሐን ምኻድ ቀጸሎ። ብድሕሪ እዚ ስትሮምዚ ዝተባህለ ህቡብ እንግሊዛዊ ራፐር ብመንገዲ ኢንስታግራም ንዲኖ ከምዚ ዝብል መልእኽቲ ሰደደሉ። እዛ ዝዘርጋሕካያ ደርፊ ኣመና እየ ፈትየያ። ንስኻ እውን ኣዚኻ ንፉዕ ደራፋይ ክትከውን ከም ትኽእል በዛ ስራሕካ ኣመስኪርካ ኢኻ በሎ። ቀጺሉ ስትሮምዚ ናብ ስቱድዮኡ ክመጽእን ኣብታ ዘዳልዋ ዝነበረ Gang Signs and Prayer ዝሰመየ ኣልቡሙ ድማ ፊቸሪንግ ንኽኣትዎን ዕድመ ኣቕረበሉ። ካብቲ ግዜ እቲ ጀሚሮም ድማ ጥቡቕ ዕርክነት መስረቱ። ስትሮምዚ ኣብ ህይወቱን ሙዚቃዊ ስርሓቱን ብዙሕ ሓገዛት ከም ዝገብረሉ ኣብ ዝተፈላለየ ኣጋጣሚ ኣብ ዝገበሮ ቃለ መሕትት ባዕሉ ዲኖ ይዛረብ። ቀጺሉ ዲኖ ኣብ 2016 ዓመተ ምህረት ኣብ ናይ ጌት ቱጌዘር መደብ ምስ ኤጄ ዝተባህለ ኣብ ተመሳሳሊ ዕድመ ዝርከብ ራፐር ተላለየ። ብሓባር ብምዃን ድማ ሓቢሮም ስነ ጥበባዊ ፍርያት ከፍርዩ ጀመሩ። ቀዳመይቲ ዘፍረይዋ ደርፊ ኖሚ ዘርእስታ ኮይና ኣብዚ ግዜ እዚ ኣብ ዩትዩብ ኣስታት 2.8 ሚልዮን ቪውስ ረኺባ ትርከብ። You don't really know me, girl. You don't really know me, girl. በዚ ደው ከይበሉ ሓቢሮም ብርክት ዝበለ ስራሓት ከፍርዩን ጎኒ ጎኒ ድማ ዝተፈላለዩ ኮንሰርታት ከዳልዉ ጀመሩ። ገለ ካብ ኣብነት ንምጥቃስ ኣብቲ ኣብ ኢንዲጎ ኦቱ ዝተኻየደ ናይ ሚጎስ ኮንሰርት ሓቢሮም መእተዊ ዝኾኑ ምርኢት ኣቕረቡ። ብዕለት 5 መስከረም 2017 ዓመተ ምህረት ሰዓት 8:33 ቅድሚ ቀትሪ ግና ሓደ ማንም ሰብ ዘይተጸበዮ ነገር ተኸስተ። ህቡብ ኣሜሪካዊ ደራፋይ ክሪስ ብራውን ብብቕዓት ናይቶም ካሚን ፎር ዩ እትብል ደርፊ ዘርጊሖም ዝነበሩ ህጻናት ስለ ዝተማረኸ ዲስ ኪድስ ኣር ፋየር ዝብል ኣርእስቲ ሂቡ ንስነ ጥበባዊ ስርሖም ኣብ ናይ ትዊተር ሕሳቡ ዘርግሖ። ከምኡ ብምግባሩ ድማ እቶም ህጻናት ኣቓልቦ መላእ ዓለም ንኽረኽቡ ሓገዞም። ኣብ ውሽጢ ሒደት መዓልታት ድማ ስም ናይዞም ክልተ ህጻናት ላዕሊ ክስቀል እንከሎ ኣብ መላእ ዓባይ ብሪጣንያ ድማ ሓደሽቲ ነጋውስ ሙዚቃ ዝብል ቅጽል ስም ተዋሂብዎም ኣብ መራኸቢ ብዙሃን ክዝረበሎም ጀመረ። ብድሕሪ እዚ ዲኖ "I have been listening to his music since day one and now he is listening to mine" ማለት ካብ ግዜ ንእስነተይ ኣትሒዘ ንሙዚቃዊ ስራሓትካ እንዳስተማቐርኩ እየ ዓብየ፣ ሕጂ ድማ ግዜኡ ኣኺሉ ንሱ ንሙዚቃዊ ስራሓተይ ክሰምዕ ጀሚሩ ኣሎ ብምባል ናይ ፍትወትን ኣኽብሮትን ምስልታት ሓዊሱ ኣብ ናይ ኢንስታግራምን ትዊተርን ሕሳቡ ዘርግሖ። ካብዚ ብምቕጻል ናይ ዓባይ ብሪጣንያ ትካል ሶኒ ኮሎምቢያ ዩኬ ንኽልቲኦም ማለት ዲኖን ኤጄን ሓደ ኮንትራት ሃቦም። በዚ ትካል እንዳተመወሉ ድማ ሓቢሮም ስርሖም ቀጸሉ። ዘይከም ኣበጋግስኦም ግን እተን ዝዘርግሕወን ደርፍታት ብተዓዘብቲ ብዙሕ ተጠላብነት ክረኽባ ኣይከኣላን። ብሓፈሻ ድማ ዓመት 2017 ኣብ ግስጋሰ ዲኖ ዳርጋ ውድቕቲ ዓመት ነበረት። ይኹን እምበር ተስፋ ዘይቆርጹ እዞም ክልተ ስነ ጥበባውያን ኣብ 2018 ዓመተ ምህረት ምስ ኢዮ ዝተባህለ ደራፋይ ሓቢሮም ላንደን ዘርእስታ ንጽል ደርፊ ዘርግሑ። እዛ ደርፊ ኣስታት 47 ሚልዮን ቪውስ ክትረክብ እንከላ ኣብ ናይ ዓባይ ብሪጣንያ ዝርዝር ዝበለጻ ደርፍታት ማለት ዩኬ ሲንግልስ ቻርት ድማ መበል 45 ተርታ ሓዘት። Look now, 'cause everyone's phoning me. These man, they're moving like pagans. Look now, 'cause no one is owning me. Born and raised in London. See face get around where I come from. See me not trust them, me love no one. See face get around where I come from. እዛ ደርፊ ንትንሳኤ ናይዞም ስነ ጥበባውያን ትበስር ኮይና መላእ ዓለም ብፍላይ ድማ ግዝኣት ዓባይ ብሪጣንያ ብዛዕባኦም ክትዛረብ ጀመረት። ቀጺሉ ኣብ ወርሒ ነሓሰ ናይቲ ዓመት እቲኣ ሓንቲ ኔክስት ኣብ ዝሰመያ ኣብ ዩቲዩብ ልዕሊ 10 ሚልዮን ቪውስ ክትረክብ ዝኸኣለት ናይ ውልቂ ንጽል ደርፊ ዘርግሐ። እዛ ደርፊ እውን ከምታ ዝቐደመት ደርፉ ብህዝቢ ጽቡቕ ተቐባልነት ረኸበት። I'm working hard, it's all for my mom. She would work so hard for a fiver to call up her mom in Eritrea with the Leica. That's why I'ma make it up. ዲኖ ኣብ ሙዚቃ ጥራይ ከይተሓጽረ ኣብ ፊልምታት እውን ክነጥፍ ጀመረ። ኣብታ ባዕሉ ዝመወላ ንህይወት ጸለምቲ ራፐራት እትገልጽ ደ ሪ-ኣፕ ዘርእስታ ፊልምን ደ ሻይሮ ስቶሪን ከምኡውን ኣብ ናይ ኢድሪስ ኤልባ ናይ ቴሌቪዥን ተኸታታሊ ፊልም ተዋሲኡን ዕቑር ናይ ምውሳእ ዓቕሙን ኣርእዩን እዩ። ኣብታ ደ ሻይሮ ስቶሪ ዘርእስታ ፊልም ምስ መሳርሕቱ ዝነበረን ከም ዓቢ ሓዉ ዝርእዮን ካደት ድማ ጽቡቕ ምሕዝነት መስረተ። ንዕርክነቶምን ሕውነቶምን ዘደልድል ድማ ሓንቲ ኣድቫይስ ዘርእስታ ንጽል ደርፊ ኣብ ተመሳሳሊ ዓመት 2018 ዘርግሑ። She looking better than ever, she feeling a nigga. She lacking the bread or she lacking the cheddar. If you ain't gon' love her forever, then don't even sweat her. Trust me, the more girls, the better. Just hit them whenever, man. Trust me, Dino. I ain't tryna be like you. Why not, bro? I've heard your closure too. እዛ ደርፊ ኣብ መኪና ኮይኖም ፍሪስታይል እናገበሩ ብዝሰኣልዋ ቪድዮ እያ ተበጊሳ። ብዙሓት ካብ ኣድነቕቶም ነታ ፍሪስታይል ናብ ደርፊ ንኽቕይርዋ ስለ ዝሓተትዎም ድማ ሓቢሮም ሰርሕዋ። Man, she looking better than ever, she feeling a nigga. She lacking the bread or she lacking the cheddar. If you ain't gon' love her forever, then don't even sweat her. Trust me, the more girls, the better. Just hit them whenever, man. Trust me, Dino. I ain't tryna be like you. Why not, though? I've heard your closure, G. Why you gotta take digs for? She broke my heart. What you taking the piss for, man? ኣብ ውሽጢ ሓጺር ግዜ ድማ ልዕሊ 10 ሚልዮን ቪውስ ክትረክብ ብምኽኣላ ሓቢሮም ሓጎሶም እናገለጹ ዘርኢ ቪድዮ ዘርግሑ። Man, I never thought it would happen, but look at what happened. What's that, bro? I was just singing and he was just rapping. And now I'm feeling rougher than ever, they feeling the brother. Wait, forget that. We hit 10 million views, my broski. We just hit 10 million views. I was on BBC News. And now they wanna get at man, 'cause we rock nations like Jay-Z rap, man. Still don't care if she's down. In a Gola hoodie, I make pound. Independent, and we in the charts. Yeah. Views coming in like, wait, how you coming fast? And look, I know I said don't be catty, yeah, but I was chatting shit, I was too chatty. Yeah. But wait, hey, did you see that girl? What? Where? That girl had best in back. I'm dead. ኣብዚ ሕጂ እዋን እዛ ደርፊ ልዕሊ 47 ሚልዮን ቪውስ ክትረክብ እንከላ ልዕሊ 500,000 ቅዳሓት እውን ተሸጠት። ኣብ ናይ ዓባይ ብሪጣንያ ዝርዝር ብሉጻት ደርፍታት ድማ መበል 14 ደረጃ ሒዛ ትርከብ። ብተወሳኺ ተሸላሚት ናይ ብሪት ጎልድ ኣዋርድ ክትከውን እውን ከኣለት። ካብዚ ቀጺሉ ዲኖ ደረጀአን ዝሓለዋ ብርክት ዝበላ ንጽል ደርፍታት ከፍሪ እንከሎ ምስ ቢት ፍሪክስ ካደት ኤጄን ስዋርምዝን ብምዃን ድማ ኣብ ዩትዩብ ልዕሊ 13 ሚልዮን ቪውስ ንዝረኸበት ፓምፒ ዘርእስታ ንጽል ደርፊ ዘርግሐ። When I say, say you don't know. I can never joke, making me go crazy. Say, say you don't know. Got a pumpy, now they call me Bailey. ኣብ መወዳእታ ናይቲ ዓመት ኣብ ወርሒ ታሕሳስ ድማ ማድ ኣባውት ባርስ ዝሰመያ ንጽል ደርፊ ዘርጊሑ ነቲ ዓመት ብዓወት ዛዘማ። If it's pretty lit, the money sick, then you know that I'm there. I'm tryna bless up all my family in Eritrea. I'm tryna get my bro chilling in a Stony. I'ma keep on singing while they burning up the OG. ብድሕሪ እዚ ኣብ 2019 ዓመተ ምህረት ወርሒ ለካቲት እቲ እሙን ዓርኩን ኣማኻሪኡን ዝነበረ ካደት ብሓደጋ መኪና ካብዛ ዓለም ብሞት ተፈለየ። ዲኖ ኣብ ህይወቱ ክኸስሮ ዘይደሊ ዝነበረ ሰብ ብምኽሳሩ ድማ ኣብ ከቢድ ሓዘን ኣተወ። ዲኖ ንካደት መግለጺ ዝኾን ቃላት የብሉን። ኣብ ዝተፈላለየ ቃለ መሕታት ባዕሉ ከም ዝበሎ ካደት ካብዛ ዓለም ብሞት ክሳብ ዝፍለዮ ንዕኡ ኩሉ ነገሩ እዩ ነይሩ። ኣብ መወዳእታ ድማ ንትርጉም ዕርክነቶም ትገልጽን ሙሉእ ኣታዊኣ ድማ ንወለዲ ካደት ዝውፈይን ንክብሪ ካደት ብምባል ሓንቲ ፈርስት ደይ ዘርእስታ ንጽል ደርፊ ዘርግሐ። You were here from back at the start, when I was only on my first day. You were here from back at the start, when I was going through my worst days. I know they hate and know they hate me, know they want us to fall. እዛ ደርፊ ኣብ ዩትዩብ ኣስታት 7 ሚልዮን ቪውስ ክትረክብ እንከላ ኣብ ልቢ ናይ ነፍሲ ወከፍ ኣፍቃሪ ሙዚቃን ኣድነቕቲ ዲኖን ካደትን ንክትኣቱ እውን ብዙሕ ግዜ ወሰደላን። ብተወሳኺ ኣብቲ ዓመት እቲኣ ምስ ዲግዳት ብምዃን ሓንቲ ብዳርነል ደፕራዳይን ዝተኣልየት ብብሉጽነታ ኣብ ናይ ዓባይ ብሪጣንያ UK ሲንግልስ ቻርት መበል 53 ተርታ ዝሓዘት ኣብ ዩትዩብ ድማ ልዕሊ 4 ሚልዮን ቪውስ ዝረኸበት ቼንጅ ዝሰመይዋ ቪድዮ ክሊፕ ዘርግሑ። Mama told me that she loved me till the day I die. I've seen her go through so much pain, so I can never lie. But it's about to change, this is a lonely life. ብድሕሪ እዚ ምስ ሜንስ ግሎባል ፋሽን ዊር ብራንድ ዝተባህለ ትካል ንኣስታት 30 ዝኣክል ክዳውንቲ ንኸወዓውዓሎም ዘኽእል ኮንትራት ፈረመ። ኣብ መወዳእታ ናይ ዓመት 2019 ድማ ሓንቲ EP ማለት ኤክስቴንድድ ፕሌይ ኣልቡም ዘይመልኣ ሸውዓተ ንጽል ደርፍታት ብሓንሳብ ጠርኒፉ ኣይ ቱ ኣይ ዝብል ስም ሂቡ ዘርግሐን። ቀጺሉ ብርክት ዝበለ ፊቸሪንግ ክዝርግሕ እንከሎ ምስ ዳቢት ፍሪክ፣ ዳፒ፣ ስዋርምዝ ብምዃን ኣብ ዩትዩብ ልዕሊ 5.5 ሚልዮን ቪውስ ዝረኸበትን ብብሉጽነታ ድማ ኣብ UK ሲንግልስ ሊስት መበል 32 ተርታ ዝሓዘት ሞቶሬላ ዝተሰመየት ቪድዮ ክሊፕ ዘርግሑ። Dino, dos, tres. Kill this shit, 16, I'm a boss, but I'm your father. Motorola, bros on the road now. Them pagans running, better go down. Making us slow now. Take the warning. My man, them mad. Don't be sad. I'm on a Motorola. ኣብ መወዳእታ ናይቲ ዓመት ድማ ምስ ጌኮ፣ ስቴፍሎን ዶን ከምኡውን ዳፒ ብምዃን ሊንክ ኣፕ ዝተሰመየት ንጽል ዘርግሑ። እዛ ደርፊ ኣብ ዩትዩብ ልዕሊ 5 ሚልዮን ቪውስ ክትረክብ እንከላ ኣብ ደረጃ ብሉጻት ደርፍታት ናይ ዓባይ ብሪጣንያ ድማ መበል 82 ተርታ ሓዘት። We can even have a drink up. Baby girl, we need to link up, yeah. Yeah, we can just ride through the night time or just get in time. እቲ ዓመት ቅድሚ ምውዳኣ ግና ኣብ ወርሒ ጥቅምቲ ዕለት 25 ኣብ መላእ ዓባይ ብሪጣንያ ሓደ ኣነጋጋሪ ዝኾነ ነገር ተፈጥረ። እቲ ወዲ 17 ዓመት ጥራይ ዝነበረ ዲኖ ነታ ካብ ልቢ ዘፍቅራ ወላዲቱ መንበሪ ቤት ከም ዝገዝኣላ ኣብ ገጻት ኢንስታግራምን ትዊተርን ድሕሪ ምሕባሩ ካብ መላእ ዓለም ኣድናቖት ናብኡ ክውሕዝ ጀመረ። ነዚ ናይ ዲኖ ተግባር ካልኦት ክስዕብዎ ከም ዝግባእ እውን ኣብ ፈቐድኡ ክዝረብ ጀመረ። ብድሕሪ እዚ ኣብ ወርሒ ሓምለ ናይ 2020 ምስ ባንዶካይን ዳብል ኤልዚን ብምዃን ሰርክል ዝተሰመየት ኣብ ዩትዩብ ልዕሊ 6.7 ሚልዮን ቪውስ ዝረኸበት ንጽል ደርፊ ዘርግሐ። Man, just do what I like, do it off white, do it like Virgil. Broski went on the bike, went on the strip, he doing up circles. From South London to Tottenham, anywhere with no curfew. Chatty boys, we don't fuck with them, never doing no verbal. ኣስዕብ ኣቢሉ ድማ ኣብ ወርሒ ነሓሰ ምስ ፖሎ ጂ ብምዃን ፐርፕል ዝሰመይዋ ንጽል ደርፊ ዘርግሑ። I was in the back, heading for the front. Never had P, we had to hunt. Try not to lack, we coming up. Remember them days when the P's weren't enough. ቀጺሉ ድሕሪ ሰለስተ መዓልታት ኣብ ናይ BBC ራድዮ ብቻርሊ ስሎት ዝዳሎ ፋየር ኢን ዘ ቡት ዝተሰመየ ላይቭ ናይ ደርፊ መደብ ክልተ ደርፍታት ሒዙ ቀረበ። ትሕዝቶ ናይ ደርፍታቱን ናይ ምድራፍ ዓቕሙን ድማ ዓለም ብዓለሙ ክዛረብ ጀመረ። And I don't need no chains to show that I'm sick. 1 million talent, so I'm already rich. I ain't mad. I'm just used to gripping my fists. I ain't mad. I said I'm used to gripping my fists. I'm just trying to show the UK that I'm talented. Charlie cut the beat, make the auto-tune vanish quick. Question to all of my pagans. Can you really do it like I just did? Like how much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? To stab my friend in the back, you couldn't pay me if you could. And all my brothers still with me, yeah, all my brothers good. From backflips and tapping tables to making it out the hood. I grew Oh. It's almost effortless though, man. Like, that's what I noticed about this man, bro. Like, his voice is, like, seamless. Like, for real. Like, now he's, like, real life talented, bro. We gonna change when there's people losing lives? I ain't never. How we gonna change when there's people losing lives? Nigga, that's it. Our own kind killing us, and the other kind killing us, nigga. I told you, bro. I told you. Dino on some singing shit, but this nigga will rock your shit, bro. Yeah. Like, he's such a good singer, but he can also switch his flow up really, like, easily, you know? And that's what I really love about him. It's like, it's undeniable what his future is gonna look like. You know what I mean? Can you really do it like I just did? That's what I'm saying. Did I need to say it? What can't he do? I told. What can't he do? His name shouldn't be Dino. Dino, what can't you do? Cinema. I'm just trying to show the UK that I'm talented. Charlie cut the beat, make the auto tune. Hey, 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 that is without a shadow of a doubt. Like, the whole of the UK gotta know Dino talented. Are you crazy? Tune vanish quick. Question to all of my pagans. Can you really do it like I just did? Hey! Hey, hey, hey. Man told Charlie, cut the beat. Yo, there is levels to this thing, you know. Nah, that was too smooth. Too smooth. Dino has taken off, like, off. No disrespect to anyone else, bro. But he's gone, when you're talking about, like, judging, of course, like, when you're seeing it from the outside, he's taken off from where he was put on. He really used it and just went, and I respect it. I respect it, man. This is real crying without the auto tune, fam. Yeah, fam. This is the real crying. This is how you do it. This is how you do it. This is how you do the pain rap with none of the fam. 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 Yeah. Fam, I like Dino, fam. He does the acting thing well. He does the singing thing well. The pain thing well. Well, fam. You get me? Dino, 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 Dino. ካብዚ ብምቕጻል ዲኖ ንዓመት 2021 ብሙዚቃዊ ስርሑ ጥራይ ኣይኮነን መጺዋ። ብዕለት 17 መጋቢት ንወላዲቱ ኣብ መዓልቲ ዕለተ ልደታ ሮሌክስ ዝዓይነታ ክብርቲ ሰዓት ብመልክዕ ህያብ ብምሃብ ኣብ ልዕሊ ወላዲቱ ንዘለዎ ዘይነጽፍ ፍቕርን ኣኽብሮትን ብተግባር ኣረጋገጸ። Yeah, he done that. Come on. Yeah, he done that. Come on. Come on. Happy birthday. በዚ ደው ከይበለ ዲኖ ኣልቡሙ ንምውዳእ ኣበርቲዑ ድሕሪ ምስራሕ ኣብ ዝሓለፈ ወርሒ ጉንበት ናይዚ ሒዝናዮ ዘለና ዓመት ኣብ ዓባይ ብሪጣንያ ብብሉጽነታ ኣብ መበል 31 ደረጃ ክትስራዕ ንዝኸኣለት ቦይ ሚት ዘ ወርልድ ዝተሰመየት 14 ብሉጻት ደርፍታት ዝሓዘት ኣልቡም ናብ ኣብ መላእ ዓለም ዝርከቡ ተኸታተልቱ ዘርግሐ። Said she wanna take me away. Said she wanna take me away. Said she wanna show me the way. Baby, don't play no game. But you need me. Take time, take time. Slow wine, slow wine. That's JoJo. Somebody save me, somebody save me. Too many bad bees in the AP. I know that they hate me 'cause I gone AP or you gone APC AP. Five man step when I'm walking in Harrods. I'm way too known, so go in the morning. Remember them days when my kickers were talking? I ran to the bag and somebody was calling. Now it's calling, it's calling me. Making cash, one, two, three with the gang. We go money mad, everything we do for the bag. Making cash, one, two, three with the gang. ምስኡ ኣልግብ ኣቢሉ ድማ ኣብ ቀጻሊ ብልጽቲ ደራፊት ክትከውን እትኽእል ንእሽቶ ደራፊት ሓፍቲ ከም ዘላቶ ዘርኢ ቪድዮ ኣብ ናይ ኢንስታግራም ሕሳቡ ዘርግሐ። Got me stuck in on your pages. Yeah? Wake up getting faded. Yeah? Toxic love, you make me toxic love. Jeez. እዛ ዝተዘርግሐት ቪድዮ ኣብ ውሽጢ ሓጺር ግዜ ልዕሊ 1 ሚልዮን ቪውስ ክትረክብ እንከላ ብዙሕ ናይ ኣድናቖት ቃላት እውን ክውሕዛ ጀመረ። በዚ መሰረት ኣብ ቀረባ ግዜ ካብዛ ስድራ ቤት ካልኣይቲ ደራፊት ክትወጽእ ከም ትኽእል ትጽቢት ናይ ብዙሓት ሰባት እዩ። Listen, yeah, everyone thinks I'm a bad brother for scaring you and that, yeah? But let's show them the skills that man's been teaching you. Are you ready? Every kiss begins with K. Ooh, would you marry me, baby? Every kiss begins with K. Oh, would you marry me, baby? Shut up. እዚ ወዲ 18 ዓመት ኮይኑ ዘሎ ስነ ጥበባዊ በዚ ሒዝዎ ዘሎ መንገዲ ድሕሪ ውሑዳት ዓመታት ሓደ ካብቶም ብሉጻት ደረፍቲ ክኸውን ከም ዝኽእል ብርክት ዝበሉ ኣብቲ ዓውዲ ኣፍልጦ ዘለዎም ሰብ ሞያ ይዛረቡ። ነዚ ከብሎም ዝኸኣለ ድማ ዲኖ ኣብ ኣካይድኡ ዘይከም ዕድሚኡ ኣዝዩ ጥንቁቕ ኮይኑ ብብዝሒ ገንዘቡ ኣብ ምውፋር ማለት ኣብ ኢንቨስትመንት ደኣ እምበር ኣብ ዘብለጭልጭ ነገራት ዘየውዕሎም ብምዃኑ እዩ። እዚ ንክኸውን ተራ ናይ ወላዲቱን መቕርቡን ዓቢ ምዃኑ ፈለጥቱ ይዛረቡ። እምበኣር ክሳብ መወዳእታ ንዝተረፈ ህይወቱ ዓወትን ኣሳልጦ እንዳተመነኹ መደበይ ኣብዚ ይውድእ። ኣብ ዝቕጽል ብኻልእ ዝተፈለየ ኣርእስቲ ክሳብ ንራኸብ ሰላም። Man's all like, you know, man's an A-train kid from London, you know what I'm saying? I'm saying, stand up, my cousins, stand up. All of you know, you are like my brothers and sisters, you know what I'm saying? They don't understand the way that I came here. Only made a couple bands on my revelation. I just pray to the Lord and in patience, 'cause this year it's all about elevation. Shut down Westfield 'cause I can though. No doubt on my ones, I'm a man though. No, I ain't no average civilian. 13, I banged my first million views.